Tubela ngezinto umuntu ongani kazalanga pha. Wena spirit. Hayi. Hayi sebenza ngambaba zanye nje. Wena mntwana. Kathi uyima already ukhuluma. Hayi manje ngisuka kumbongo endlu yamunyisa yini kathi. Kathi wena uphandle njani? Uyatanda mawule. Kathi Kati sugena utshani ngesigelo senwele mawule. Ngakutshela ngathi ukhipha utshani lokuyangena inyoka endlini nje. Mina manje ungafuna ngikhiphe ngesigelo senwele. Mawule. Zwana ke lapho ungafunywayo ke nyanyazenze. Uyabona mawule into esuzenza sowumele ekhaya. Somele ekhaya mawule ngoba mbona ukuthi uyaqeda sikhathi bani usebenzisa isigelo senwele. Ikhaya likabani? Isigelo zamalembu lenwele le. Ikhaya lakho nawangaphela yini? Kalathi uyasebenzisa umbuzo lona kakhulu izinzuzo yakho. Indlu yami le uyangizwa? Indlu yakho kodwa ungaqhumutha. Angisaze ngihlutshwa ngamaloja ngihlutshwa nguwe lapha. Baqeda phela mawule. Obani becenta ukuhambona ecenta umakhumana khona. Kanti batshele phela becenta indlu yakho mawule. Uyabatshela into kumele beyiyenze. Obani? Ubona mawule. Uwababona khona lapha. Kade kanti balele endlini lapha ngithola nzima kade umfazi onana kuze kuthaya lesi sikhathi. Hayi kathola sakubatshela ukuthi endlini yokufuna kube smart. Awubatshela. Mina ngeke ngicente phela sibanenge kangaka. Ngiyabaxotsha bonke uyangizwa? Ungaxotsha abantu khulumisana labo kuhle. Abahambe indlu amasoze ngihlutshwe ngabantu endlini yami. Ubusithi ngenze njani mawule? Kuyikente lapha phela. Mina ngifuna ikhuba ikho ukusebenzisa isigelo mawule ngiyaqeda isikhathi bani? Khathi sembotshelwe yini? Futhi nawe nengqondo zakho. Hayi mawule ngagela mina kufuna ikhuba la. Ikhuba. Zwana ke lapho ungafuni bastard lusu lapho suka lapha manje. Kathi mina sengizi. Hayi suka lapha manje. Mina ngifuna ikhuba mawule ngikhuba ngiyacela. Mawule thiyawazi athanda ukwezi izinto zibenzima. Dathi kuzotenta lapha deme. Lengapha ikhola thatha unqube mawule. Ikhola thatha unqube. Lokho vele ngeke siqede la. Manje uthatha ikhuba lami ngingaphi kambe baqoqodela balethi ikhuba lami. Akutshela mawule unika abantu amakhulu. Kathi sifo kumele uqede nzima so. Kanti manje isinqubo zodlula lapha. Muwe. Hey ngube. Salibonani gogo. Kanje vele Hayi phenduka ubuye lapha. Uyasidwa kakhulu. Ngiyasidwa mina gogo. Uma usindwe lapha usabingelela indlu yakho. Hayi uvela thina ezikhala kahle mntana. Kulento ezikhala kahle lapha kuphonga uncengisa la mengu. Phakathi komhlanje empeleko. Ikhuba lika gogo linga. Ufuna ukucenta la nto abonsegela utshani lapha ngesigelo senwele. Hayi mekele hamba. Ngifuna umuntu angihlupha endlini yami ngiyangizwa. Indlu libiza ngizibetha. Kodwa singabhadala ngirenti lapho udlule sesemisana nemkhulu. Manje uthweni mawule. Hayi kadeza ngijwani. Sithandana namakazana amakhulu. Ena lo, ungube. Kodwa ukwazi. Awabona ngamawule. Mina ngabona ngami la. Ulethu ukhala unkosikazi wakhe kakwazi khona. Ubani ongakwazi? Makhumani. Akanti uthonele endlini. So akwazi ukuthi usele umunye umfazi. Iya. Bahlangana egarage la. Wena mawule diyabonga. Hey! Mawule indaba zabantu. Egarage ndole la kulokuze. Kunapha egarage lele la. Ekampunguso leli. Wena wawusiya ngama olethu uzibona. Ubani? Uzibabona. Bakho Sikhamba landela lamalodi. babona ngumanyati. Moya twazo ukutshela. Ube kuthiwa wagijima waba ngaka. Bakithi. Hayi ukuthi nemali mawulethu yaba support ngala abafazi tu. Eseke ukubhadala urate yami. Yikho phela nokutsho. Ngalethi imali yakho mawule. Ungabona umuntu esiba lamandla okukhombisa tu abantu le mali. Kathi yaba support ngala abafazi befuna imali. Niyabathanda abantu. Anombona izolo nathi isigubhu la. Unesiphiwo isigubhu zane samazoba. Hayi. Izigubhu zolenze ngamadoda. Unyanathi unathele emuva. Zabantu. Hayi. Yekela mawulethu sukuma lapha. Ngizalungisa la sukuma mawulethu. Uqeda usuke njani? Sukuma gela utshani ngelokuzeni sukuma mawulethu. Uyabulaya izandla. Uyaqeda yini indlu inkulu kangaka? Mina ngifuna ukuningi lesimati. Usathi ngithi wathi indlu isimati. Yikho hamba ekhaya phela right mawufuna ukuhamba. Uyakhamba ngicela ibhayike. Sukuma phela. Sukuma lapho uhamba mandemai. Sukuma zacela.
andazi umntana khe sekhaya ngakuyiyekekela umama khe ukuthi usukume ngakurilida ngizolitshela kambe ekhaya bona wangakhela kanti manje sesisilo alinyakubonisa ukuthi sukuma uthiye lapho ma-oleni ananto zokulwa yazithanda nje ngisilo ungalwa lami vele kanti manje wona usunditshaya ngithi ungalwa lami yini